tau mal matanga o fio le lo poleli ma tute veia o fai ma sui o fai au ngane le sunga toina ia tavita pe fo sunga toina atasi ia malo tangata mole atu le a fata lo fai le malo shota to tunu o Samoa po fe lava o le maenga o le ke lope o lo e mai mo ma se sila mai ai ia fai no matou fa pe atu ma to matou au tau e fata lo fatu ai lo to malu ia te nane voi leo le whainga malo lo tanto e Amerika Samoa ia i non taitai ma ona vaenga umo o le atunu ia e whatan whatu ia o le tanto o mai le sona lo na fito nei foi whasolonga le sona nei kuata lon tolu nei tusanga ia o le suisuina leo le tuso mareko e pe on tato wawa i o tala leia mareko ia o leo tato o mai lona le sona lon fitu suisuina on tau pe valu iwa marspul ia se o tato wawa ia i ni vaenga tau o lo ta oto mai e whautuina awa o i on so vaenga mua ia o le suisuina na tato le sona o le neiva yasu o la watu sunga toina ya tasi a mata tanto sekta ia tato fa soile masala pule i lau mai mo mai lungo o tanto walata Whai ka kukakalu. Lo mātou ta mai o le langi. Ia lawa lau a fio o le nei tuaso. Whaftai le awa noa whapitoa. Mātou whiloa i ei ma au ona nei. Ai meise o le nei TV. Mātou te whaasoa. Ma whaailoa le tala le lei e whaavavau i ate oe. Ma lau whaaotanga. Talo le atua, anganga paia. E soa soa ni mai ia i mātou. Ia mātou whaasoa lau a fionga, ma le tonu, ma le sao. Na ia mātou i loa, o la mātou ngā luenga, ma la mātou whi au lo whai. Ma le whaalau i loa leo lau tuspa ia i so se waenga le nei lau langi. Whamangaro mātou se mo mātou leanga. Whapa ia ma wha ma mao mātou tangata le mana lo nganga pa ia. Whaia se roto ma maa mo i mātou, ma ia wha whawina se roto mau tonu ia te i mātou. I lau swafa Iesu. Amene. ia o lewa tanto o mai le sona lona fitu ia o le nei voi kuata wa whautuina ia lona utu a mata wa o yon so ia o lo tau toi ia si taka e whatau i le mareko e valu ma le sifulu e pe oi mareko iwa lo tal no ia tala lei whatau i tawaso ali i lau sunga tawita o lau sunga tas ia ai tūlanga e se ia fo i le wawenga le tau toi le mareko e valu Nufau pelu suma lua o fitu. Ia, ona e se voilo na whatino ina o lea. Na wawenga na whai e Iesu ina ia pati mai o. Ai o lela tanto wawaila i le tanto mtua tauloto. Ona watu le whai mese lua whasoa. I le tanto le sona o leo whaitau ina ia tanto mtua tauloto. Ia, mese lua whasoa le tanto le sona. Ora koe walu, koe poe tolu sumal wha, na wala aule o ia ili moto tangata antoa mon so. Whetala i atu ia te ilato. Ai se fia muni mai ia te. Aua le usiustai o ia ia te ia. Ai ave le sātaro i le muli mai ia te. Ia o le italenga lea Iesu e. Na watu sawa i ona so o maa. Lea muli atu ia Iesu. Lea la tanto tando ina ia, ma le tanto wawa ia i le ongaonga o le meo le tau o le tangata muni. Wa le mareko momoa la ina, wala uria i Iesu i on so ma. E mai o mai kako o e whai o kuma. Whai vai tangata. Ia, se mera le sero whasoa i le ngata i le tato o tu le vaenga momoa le awa o Iesu on so. Ia le ngata i wawenga, me na ia whaia. Ia e whaasino uma i le fisili lava lea o Iesu. I le ngata i le fisili lea.
e lo fa sino fo e fa tau ia Yesu o le Mesia saunia maliu ia ma se lo fa so i le vai ngor tato le sona e lo mtuto ia tu le vai ngale fa so ma so toida das kai le ua mai onga e a ko mo ingal ka ko le songa ai ele manatu e ko fia fa fo ya ka ko le songa le ngoma pasanga inga Yesu mara por saio mara kusiu mai la ko uma e sai ai sa fai kio ingai le ngaluenga ma me uma fai Yesu ela por saio manga ia io le au ko le songa mai fa fo ko pa mama Yesu le ma re ko ngai fi ko ko suma lima mai o le mea le fa fo o le kanga kai ko ele le ngai kanga ka al bera lai ko ngol kanga sai fa o le mea ele ngai kanga ka o ia swa fai kau mai ia o onga malele mai fo ngo Yesu e fa mangaku mai ia le kanga ka ka tua i mai kanga ka e fia ia lo la e fa ba e ka kau le kanga ka e fia ia lo la e fa ba o ma fa anga ia ia awal ma fa foi i lesi kangaka ma me fa lesi kangaka afa mai Yesu ele le anga kangaka le bela i fa fa ko ai le anga kangaka le bela i po sai fa ai o merka ko le songo le vai aso ngele fa nga pu mai ai o le wale ka la Yesu ma ka ula ku se upu mra fa sai ale wa nga le uso wa nga le uso ai sia la nga le uso le la fa sa nga i mala male nga luenga le boli ma wa ma fai kanga ka umala so nela berka ko makua ka loko fa mai fa talanga a Yesu ka ko makua ka loko ai se fia muli mai akia ai se fia muli mai akia o le fa Yesu la so aua nei usi tai o ia ia upu ia nga ko mua ai le o nga Yesu. Ai se fia muli mai akia. Awange i usu skai o ia ke ia. Na le wingo ia swa fai ka. Sia fia Yesu. Leo langol kangaka. E fia muli a Yesu. Ai o isi va engol soi fuanga malunga olanga. O nga ka kia leo Yesu wa i o Yesu ai fai alonga longa ia loko. Mai lore Yesu, ai se fia muli, mai ia kia awange e usu skai o ia kia oi. Aua. O le babao, upule ale aua. O le babao, aua. Ai amor sa kaulu ma ia, muli mai ia kia. Lale wingo le so Afrika. E manga o mia Yesu ka ngaka akoa, le fai ba Yesu lan kula fongo. Ai male fesilia le maua. Sa se me o ke fai mai Yesu la fai kau kula fo mai ole o Yesu le kula fo mo e ke alo fa ku le ali lo tu ma lo loko ko fa pe fo lo lua e te alo fa tu le lo te tu o ia pe o la va ke ole minga la sa fai kau le va mai ka ko mai fia fai maso o Yesu o ngi ko e pele ya ka ko manga oma mangi me ole langa ai sa langa i lua ngia i lau o nganga ia Yesu. Ai. Ia avel sa tau Yesu ma muli a Yesu. E ke mangui ai, ma e fia ai, ma e sa loko ai, ma ka penga ai ma le maukingo e ke aru leo le whaarua. Ia, wafte sunga toina i le whasoa i le tanga te tole soma. Ia, sunga toina pe isi, whaanga tui whasoa mai. Te lo le, anga mo mōre ko ungole. Te tole le soma, mai mo o Yesu ele lau tatanu mai le amtanga to tato le sona nei ile a fole fenga malanga Yesu anga ila satanu ya le la fa to no Yesu no na uso wa melena fa Yesu ele usta ya Yesu ya te ya na tu ola va Yesu le langi esa we fa ile fina ngalo no tama ele la va masisi me vao ole tu ma na tu wa Yesu me uma ele ustai fo Yesu ia te ia na saula vai fai fina ngalo o tamala mai Yesu ia e fi mul mai la te
ya o te ususta ia te o fa petania mai dinai o sa tu uma mena e te na tuai ya amor sa tau no pe fola na mo Yesu sa tau fa na ta mo fi ta le na u Yesu le na fa lo na fi nga lo na lo ta ma lo sa fu na mo ta tau Amen. tu uma me ta te mana fai e ta tau fa tau langa mo le ya ta tu muli fai fi nga lo na tu ya leo te lo leo tau tu lo na tau tonga leile am tanga tatu le sona I lau mai mo mai ia e fa tau I le vala window so ma venga na tupu ia a lo a Yesu e fa tau yon so I le anga ia tu sa wanga man maliu le ala tatu o mai le vaenga le lo no lu le son o le vai manino ia lo no winga o le tau tala I le tau tala patin mai o tau ria voi I le mareko e valu po lua o tos fulu ia mal mareko e fulu po fau no lima lua le sa am tala mai e ata waso e lua to la e valvala mai e Yesu le ri e lo fama ai le manta lo fulu lo sula iva e o tol fa e lua to waso le fama tala ai le mareko le fa mai tulanga e se o na le vai nga mo mua na fa luona no fai su fa malolo fai mo mua tu si le tu su pula me oilo que va ko pe o la au ba kari le ia e to e fai lo Yesu le si va ta ole o ta to lua me te le te mai te wina le vai nga le mo mua fesili Yesu yona so e fa tau ia te ia po ia lua ia o le tali a Peteru le na tali ai ia me Yesu e le ste modi le na fai mai Peteru o le anga le utan no mai Peteru fatu mal tol ia mun muli lo ia Yesu malo na wa atu o ia le anga atu sa taru no vinga le ta oto il talale e vai nga ia to ia mai la se lua fa so e tala fala ui tele manatu ia wa tanoa toile fa tau tangata nei o patol maio le fa autu o tatu le sona vai manino ia be ia kilia ia le vai ia le tawaso tas Ya fa kai le ka wa I al mele fa malo lo Yesu le ka waso e lua ba e na fa Yesu ole o fean mai a pa ia ku yo maka le mera ma ole la kilo ia ele fa Yesu le ba venga le ka o koi kangaka o ia o Yesu nga fa Yesu le ba venga le ka koi kangaka ole tu nga fa le a fa kangaka le fa Yesu ba e lo se bea fa mai ka ia kangaka le io o lo kangaka e pe ongia ongila o la sa va al mela que fai a kuai ele vai kanga kali sela ka lu sai fu pea ale o fai mai wa vai la ka pe la ko fai ola Yesu le kasi va e ngole va venga fa lima fa ya ko ngali mai lu ka was ka ko la Yesu ola la sa vai fai mai wa o ilo me so lo male ba venga le male feka le ngale Yesu yo so o I la pia o mai ya kia la ba ya mala su nga ye o le ba ai le nga si la fia Yesu yo so ese le ba ai nga ka ya Yesu ese ai vai foi nga fasilia le faola o la sa ko fa lo mo o le se kala ka ya kia po ai ya kai mai ro ma so mai se o Elia a fa mai sio o Angela de papakiso ya ai sa mo mai lo ka le o peke fa mai o le alo le tu o le va ai le peke lu ga ya va ai ngakale la ko ke fa kas ngakale la ko ke ma fuka I va venga nga fa Yesu
Faalia i le ngang pa ia pe ke mea ka mai Yesu e leo se kasi na faalia pia ke oi aole le nganga le atu o oe o le keriso o oe o le mesia o la se le songa mo ka ko le fisilo la ska ko vai a Yesu i soifua nge ke soifua ma ola ala ho sa ka dia ku a Yesu e kusa mana ma fa pe mai ai se fia muli mai ya kia awange usu skai o ya ke la se fe au fa ko mo ka ko le va e mo le son fe au fa ko mo ka ko o le ka ko usu skai ya Yesu ma ia ka ko mo kingoa o Yesu o le Mesia ma ia ka ko mo kingoa o Yesu e ko ya fio pa Amen. Ya, malo, faftai. Ya, wakule wango le sunga toina ya. Tavita. Pero le va venga le fa mai le fa ple luo. Mai o ye peti seita. Ya, na la to mai ile o tau waso ya te ia. La to ai o fo ya te ina ia pa ia ni ya te ia. Ya, to lo peti seita le mala o ye Yesu ona. Ona so pa. Simona Peteru mala lo so antere. O ya ko fo ma mai one. Ya le la fo te lo to Yesu a fa mela na mai tangata ia. Tau waso. Ngele ele faina tano me tangata Yesu. A tatonga lo ngale e fai. O tato so talu ai. E lo vai tolu. Wa venga fai Yesu. O tangata na mai isi mai ai. Nga fola. Tele tangata la fa tali mo tato to e mai ai. Ave Yesu, ave Yesu. O fa mela Paula va venga fa luona. Fai Yesu, fe anu yo no mata to e pa Yesu. Pe se fe au vole mo la so foi la to pe o le ala na so tai mai Yesu ma vai va ben ai le popula ora to la to mata ya pe foi la o ka ko foi ta to so so ma mais e te o mana to vole na fai ya o so so nga la e tau na fai ya ti ama ta to on sai fai pe e si ola ba le mala ma ele tangata fe la sa mo tala nga ya pe teru ile talia Peteru le mo le lo fa tu o Peteru e na talia Peteru fa mai o e na vole Mesia o le ua fa u arrivas o le ala ko o so e male me mun e se ale te o so mai o so mai o ki a polo o fa nga e te a polo ia e nei tangata o Peteru po le fo le mai la si ska ya Peteru yo ma longa foi nga tau fia le plan ale tu e la fa sa o ai sa kan o so ye tu ole lo fa penga ka po e ale te mi foi le o so ngal fa tu o so mo le stay o so mai le se ale a po e talo ai fa nga ta tu e le tu e ta tu mo al me le ole a wale su sta yo ta tu e o ti ale le a u le ya so i fua ke viso ya so umba o ele tato la le fai tato sava vale fata se me Yesu ya aftai ya ke lo le wa mangi ngole va ngai ile mele ole wa ve me palo va venga se lo fai ngai fa lua fai ile sona la manga Yesu o ko yon so me voile ole fi wa ele malama ele au lo le ia la ko Yesu le la ko ke yo fa pe ha ka ko ye ni o langa ia ka me ta ko ke na o ki nga ka ko lo me ka un fa ya le fa ya la pi mo so e malama me finga lo le ala la wa o mai lo la i le mele o le tau o le ve so o le cost of discipleship ia pe anga ka wa maka ko ele amka ole ile vala winga lo so un pa wa le mele nga la ku Yesu o la fa nga ru nga sami la ku Yesu wa la uri un fa ile o ri o mai mo yo ke fa yo to ma mo fa vai trata na mo wa ile ma re ko mo le un fam tala ai o mai lo ile ma re ko le va lu no fo ko su markas ia le wa ka ko wa va ile kai minga ma ko Yesu e ka ku yon so oia o le nga ia ko ile nga ka nga ia ko ile mai la fo inga fo ia ma fo ia inga ma fai ka no sili ma la ku sup kala mo sa wa Yesu le mele ku
o ila lenga ke ai lo peke wa fa lenga ma kwa peke lu ye le se me va pe ku pu ya Yesu e pe wa ke i lo peke no fo fa me fa kala nga pa fa nga su no su pa ma ngo fo peke lu le lima kai ku mo fa Yesu ye le ka wa ma fa me pe nga le ku se me ke e me kala a Yesu sakangi alu ye ku langa ole fa me Yesu ele ole mea nga manga ku a Yesu e lo pe ke lu ele mele nga sa wai nga manga ku ya Yesu e fa mama avenga pe ke lu la ngaluenga fa malo si au ya ke ele mele la sa nge ku ya ele mission le sa wai ele ole mission le sa nga lue foi le ole nga mission na le nga sa e sa we maliu mo nga ka nga sa pela ole mele nga wa ke ia ska mo pe ke mo ma fa la pe ke tot apa uia ye ele o Yesu wala nga ole mai ole ka ole vema maso ngo vinga ole me voi le vema Yesu e o foi la nga so ole vela maso ele foi ngo fieri ele foi ngo fieri le ma fa pe ke lu mo so o ya ka ku wa ingis kai me manga ko ka ko mo fifile mo nga le ri ale ala o ka ko mai ko le o kala ngo sa o ama o Yesu o le ve maso e sa unge kinga inga e la fo inga e ingusi ia mare manga ia ya a me se lo fa so le va ngo ko le songa ka fa solo ko ia i lona fa solo ka ke manga ku a fa makala Yesu me ia nga fa inga o pe ke lua li kala anga pe ke lua le skanga kapala ai al kanga kalma kwa ko an mai fam kala nga nisi kanga kanga fam kala nga kala pe ke lua ki gole le ele skanga au vai pe ke ma fu anga le ke fai ka o ko le va anga le ka ko le som mai wa va pe ke mai wa na me fai pole kos fu malua wa ia fa ari tino lava le na upu mai ona tai ane lea pe teru ia te ia wa vavao ia te ia wa vavao longo vinga fa mai pe teru Yesu ele o se menga ia fai karia lava pa ku au se sipu o le ala usu skype keru longa marosi malonga fa mavolunga nga kele ko ila rosis o ila langa makua au mai Yesu se fe au fa pikoa ile fai o pule tolu se fulu male lua mai tolu se fulu tolu mai o ia ua fa liu masila ane iona so ona vavao atu lea o ia ia Peteru wa fa pe atu inalu ia oio tua satani a wa e te le loto i mea le tua a mea tamata o ie e lo o ke karikongu ngai sila fia Yesu le loko pe kero le skanga kai fefesesi a fa mo pe kero lo malos e ma fai e ia ngala ve inga Yesu mai mea le fa mai Yesu e ku o ia i ko inga la fo inga o ye ko inga e mal e fasio ki o ia e o le ngo maliu sa ka fa mai pe ke Yesu le a o te po vai la ia fa kala nga Yesu o sila ku Yesu yo so o wa lo fai mai no ai fa ko au mai le fa mai ole ke mesia ole ke biso ai o mai le va nga le le songa o yo le kuspa ia ile la ko mafkanga mai Yesu ai fai mai peke au ele o benga ya ke ai fa kai la ele fa mo le ile malo so peke ana fa mo le i longa ma fau ma longa ma nga e fai era fia ngalo le ku ele fa ali se power ska se la longa ni me wa e loto i mea wa ele loto i mea le tua wa e loto i mea tangata o fasili o a mea kanga fa maulu kau i basui
A mea le atua e wha maola, e wha manga, e kau yaku le leanga ilea. Le leanga lea la a o ia Yesu, ai le ilo peke. Alo, ka ua le, vaenga le, se ka ua le, vaenga le sunga pe awe ka kuke. Ma fau lo tui. I le mawhai e le malo so tangata ka whia ngā ruenga. Ma sa ua Yesu. Wai, on me mua ku so le ma fau pe ke lu mwhai e ia ka awhi mari o Yesu. Ia e le mwhai langa o le missionary ang sa ua Yesu. Kongi le ang sala ngaka. Ia la e whembe Yesu, pe ke lu. Ku e seo ma fau ma wharkangaka. Ia e whanau lango le li sao leia la le sao noanga sunga toi. Ia e pe o lisi ngā vaenga e koe a mai a kako. O le whea uanga mai e lea kua sa wem. E le isi sem whenkawhi. E le mwhai se malo se whatanga. Ta lau sunga toi ta vita pe i se. Ia le si tanga lea mele. Whanau lunga tupulanga. Turo le whata silima. Whamai o upo pe jeru. O le oni upo e soani ma wha whana. Ai ia Yesu i tofu e tele. O lo of sanga i maia. Ele o ngā tusa ma le fuafuanga a le tua. I lona a lofa i le lalolangi o le iloa. Ele o se le sona foi. E wha taulanga ofo le nā fia mai e Yesu. E o mai i lana wha te inga. Tau dia leka mele ia le mata apu le fa mai. O se fia mul mo ia te ia fa mai. Aua Au susta. ai io fia fa sanga le mu ia te. Ilo no. Le mau e. Ia Mau. ma nei fa mo lo tangata ona. Nga luenga le. Tu ma te nga luenga le o nga luenga. Io foi nat. E lo te lo e te le ia tangata ho le o missionary sia tunu. Ia pe o Afrika, ia tunu foi o Asia. Tangata e o fo atola to ola le popole ai. O ola se olanga faitaulanga. E fa la Yesu. Na tu ole leila va Yesu lona. Lona mamalu ia e fio mai ola manu malo. E sea. La hoi le fa langa Yesu ia te. Ana fa langa i lona. I lon tama. Ia na mai maros e pela o mele na o soile. E come sola Peter. O le fai Maria la o ngano o tangata lo Peter. E lon fa tua. Ia le fola o so fa i te apol. O te lo se fa mo tato. Ia o fo tato o la mo le tua o me o ia tato. Ia fe ngai mo fai na tama. O tua na me. Yo i fa mo nga le tua mo tato. Tai. O lisi a o ngale koe. Vai tau to mai. Ko rio pe ke fa fa ma ngia rongo li wanga ngawa. E vingi mo. E vai ke leo kai mi nga sau pe ke leo ke leo. E pi volinga wa lava longa sira fio le ri. No mai lo. E le mele o le katkonga ko i le li. O Yesu le la fio. Ya wanga le vingi amo. Foi melo kalan. Yang mukwa ko kangi lo pe ke lunga wo lo longa ri fa o le sawa. Kwa iloa pe ke lule saor kala Yesu ngo vingi mo a o le vingi fa kulu mo we fa fiki mai ke. Ya o ai le kai bi ke le anga mun muri ngalu pe ke lu. Kai pe sa ngo sunga toila. Ngalu pe ke lu o ia la pos ko malo si de. Leo mo lo so le fefeses. Wa fa ngo kamol fa kit kama ia me kasiar ku i le luar kan sembe le la ya no ma le langonga le e si lo kier ko ma luengo o le fai nga ai vi le ri e pe un ka ku ko no le o le ve ma so e le fai ngo fi o le costo le ve ma so e ka ngo o ile ko ngo sa ko so sei si ve ma tanta fai nga luenga le ku Awale ka pe o me sa wa. Pe atu tupu me le ngalu au fa la vela ke le so o le ke mi. Ya os ka mai mea fa le ko so. Ki ngal so ku sa le sa wa nga ka la ye so e pe foringa me ke sa wa nga so ka. Wa o los i file mu. File mu le ma ki nga. O so ska lo kuala o so o le li. So el mela le nga fa me Afrika le nga ya Yesu la so wa kai ka e fai mai Yesu fai pole ko so le ho
mai awa sala o ngai le la i kangaka a ke mau le la rolangi uma e mau longa ku sa upu ia o soa fai kau ia ma me ma winga ma mio ia pe ke no fai ma ke le ai sia o nga ma fa o ngai e su le va enga le ko fa manga ko langa fai ngalanga le ia le ma lo si le la rolangi e fai ele ngalanga a la lo si mai ia Yesu ke visa fai ngalanga nella famiglia fai pure no curso mais foi mai se me vacu li kangaka e tongi ola ai lo no awa o se ua ia se mai e awa o se mai ya ma le nei tu pulanga muli lulua male ana sala e ma foi la tari o tamata ya te ia pe a sau fa tasi maana ange pa ia ile mamalu o lona tama ai se fia fa sauga le mulo ngola makwa mau ai ore fa mau o ka ko ola mo Yesu le mesu a faila ma se sia kia ale ka po Yesu o le kupulanga ni ka ke ele se kupulanga le o kupulanga muli lulu a faila ka ke ma hola Yesu ya ka ko pe mai malanga au pa ia mai la o se aula le e makwa lu ye tato au ka ko ia I unga le ngai so fanga ka ke ia ave sa ka ule no le na langa ba Yesu aua ne I usi kai o ia ke ia ia ave sa ta ro mamuli mai ia ke awal muli fa fa awal muli ko vanga awal muli ile pleskenge po kai o malo ai muli ia Yesu o le perenisiala me voi na lena malo lo ile ka wasu pa ia lo lo me lo vai fe piola vai lo lu vai ia Yesu a ver Roma na mo musulo mai va va que le mai le tara le kale le ia Yesu o le manga le fa lo ngai we e mo tua sa ile ko le ia mo le ko ia ko e wala usiri le ona le wa ka le kala Yesu se mo lo ngola ke le upule le mo lo wa ingis ke mi ke ma ko le oki e fa ka ona so no si fi me ia I lo kaimi wa me totino e alu ngale ke longa la e afia uma me le mo le se fa mau no ngoanga me uma e ave fai ngale o ngi kwa ko ngako pe ngale o la we ngale oki e fa tau no i tala o longa winga o lawo na ngai me uma ke mau ma lau ka le ngi ma lau me alofa e ave moleri o nga fa ke le inga le o lo soifua ma mau le o la fa no winga la ka wale o nga ka le langi ya Yesu ai ma ngai la fa un be sa un lo so ngai fa o se fa mau lo na ola ona o la sa pela le lei man men a ka fe pa o se fa mau lo na ola na kalo ya ele lo la pra lo ai lo mo winga se fa mau lo na ola ona wa e le kaula ngale o le kaula ngal fa mo ole o mea uma ave ya Yesu le fermaile yo nge ongo kol ai o to mo sa ili ale malo o mata yo ono torto ona fa o popo mai le ya to mea uma ko kia manga lo ingala o ka ko gola o ka ko ma ai o ka ko mea uma wa fai o Yesu ai le ongo ka ko o mangingo ya ne wa nga na ka wa vai le monga mo le moto tangata nga wa makai nga ya le ai ko le iwa ko le wa porque mi voy a o Yesu mo so no mo ya me nga va se va inga ese le faula ko va yo ko mo se mai ri ya me la se lo fa so se ka o se le songa ma se me lo mo moli mai nga ya na ile va ai mai wa li o pula mai le li ele mo se kangaka fai ofo la ni fa ma le singa le nga vai ele li faul
a sei lo fa kala mai wa I vo ile fe me Yesu e la po e va I pe a ngomari ule ri ma ko ku mai la sko pa a si ka ku fa so ma ka ku le so ngai va Ang kawala le may ila nga tong sa mo lang sumakay kaya pa makalamala ka pula iba. Ole nga ingo Yesu ole sila kamawa inga marfama nga nga mawala uso. Walu Yesu ma abela uso ifya. Ole mawa. Kasili ese mafua nga nga. Ole mo. Ke le mafua. Nga ave Yesu la uso le. Sei fa va ai I mamalvo le akua. Sei fa kepa ile kamawa inga ma le fina ngalo le akua e fa ali mai lunga mau le keo koe mai ane fai salamo fa sanga e o makai maunga e o mai eile le so sang al so sang I mai ai o se va inga maka ukia nga vai ai so ngai ilo la ko vai aku wa ufikia Yesu le au wa mabaya ku le au se va inga ese nga vai ai o makua pula la boga la e mo fori fa ka se male le fa per mai o lo wa tali pele o lo wa tali pele ta o la ko me fa yo wa tali pele yo ko fa lo mo ya lo nga luo va inga makau ki nga va ai e la wali ya mo semba nga e ke lo nga le va la wali ya mo semba e le kingo kanga a se sila fa fenga la lo mo semba e le wala ko fe kai ya luan lo fe kai ya ma Yesu luan mo ele nga kai nga va ai va ko la kala kala ngo mai ma Yesu o fa ma nga nga kanga kai lu le ku e fa va ai ele ku le kanga ka masal sa I se va inga winga ese ma se va inga ma kango fi e ka mai ya ka ko o me ka ke va ai la la ni o me nga kai la lo ke ai fa va ai ka ko le ku ai me le la ka ko ko va ai pe a fi o mai ka ko le fa fa ma nga mo so fa nga foi mo ka ko ya o le ka ko vo ya Yesu ka ko ke ba wai me le me si fa ma ia mai le ko ya ka ko yang fa yo ka ko so Yesu fa fkaile vai nga lewa sa no fu matala mo sunga to ina va nga ko lua so ngo mo Yesu no mo ai ane ma peteru me ko ya nga uma kupu le vai nga le sa u ya Yesu a fa I pekeru al nge yo le lang orga ka fa pe nga e mo ka ko le nga o ai ya va venga ya yo so ya Mele alenga fa ngope ke lo so vale iskai vem Yesu kelo mangaira ko ngo foi ge le la foi se fale mo Elia se fale mo so fale al visili la o la se va fela la ko lo ele o le ka le ka wa mai pe so ngo sunga toi le wa manga o Yesu ka wa ku ngo so ye pi la kala ka yang ia le mao e man makau ki o le sisi e se o le li o Yesu ia o le ala wa ia wa fe mai on kua ia ele ke le lo ke le mamla mai ia mem kua singa ma pa e mau o fu ele faia mo se se ka o fu da ngi nga faia mo se o fu va pe paciência kua o fo ngi a me le si va soli David vai nga le or ka kuleso. O sili fa pe esa ma le ina o mai mo se mai sa tona mini ang sa tona mini angelu ya fa me le tatu so so ono tanga te sa to folia I le ora le tatu te ola le no mai fa malo si ya Yesu ya malana malanga le la mula o sa to ya me tau mo se te mile fio mai Yesu o tanga le na o ti eto tu mai la to io man malo ia le na ave o la ia te ro la tana o la to la fio mai Yesu la so fu o te le la va nga le foi o li wanga lunga mo me foi le fa preta science o le metamorphosis ko sui ko a mai si stage o le si pito so le kingo le pa e ta ola le te mile no mai la lo arriba tau le fa me o mai ala
ko kuskoi inga ko manonga kari wa fiu la so fiki Ko iwa. mo mariu ke lo wala fa le kongo o le sela ngona me sa le longa le lo ko la uri o ave yesu o toko wa so pela e to ale o tia ila to ila me sto ina o fiu la uri e ave ilo tu li sele te mo ni ale fa yona o na malolo lunga i fu le ata mai na mo tato lunga pe o folinga o tadi tonu tele la uri la to wa tele va venga ina pa yesu la tanga ya pe folinga o le fa lango ya le tu ya pe o le fo se fa tu wa le ana le sa yesu fa le va venga se me le fa yona ona tu li esele ya le te mo ni asa tauna fa ya la tu langa le na ave yesu le ya la ave yesu se ba se fa i pole o le fa me ka ngo ko ka kalo ma pongi wa sa tawan fa ye la tu o la wa e pe o la ngala e le anga la tu lo tu langa le o yesu mo le to le a tia i la toi e kupu le mea o langa ka o tangata e rungi angiru mai langi o ngaka i o kupu le o le sia nganga po i o le tu o tu ama na uli e tatou le fesau ya ka bupu e pupu ole maanga i ole kala le a li ila sunga kai wa pe ko la fa fonga ni ngai kai ole fasilia la uso ya yesu ai sanga makole mafai ai le mele ai sanga makole mafai ai kali yesu fai upule plus ko wanga ole kakalo a male anga pongi mafai ai onga ese ia me fa pena nga kakalo a male pom al kali sila me va nga dio kala le va la fa pupu ol kamale nga e onga le kali na fai sa wa ia yesu le kamale onga o lo le fa ku le fa me fai upu le lo sumale ko a fai wa e ma faia ona fa tua e ma faia me o malava i le fa tua mai ol fa per lo sumale fa ona langa lo lea o le tama wa ia fai mai ya maletangi wa ia fai mai maletangi lea li ie ua o fa tua ya e fe so mai i lo le fa tua le o lenga nga o le kamanga o fa ku yesu e la fa pe foi lo ka o mai ke le fa ku ai yesu mai mer ka ki ngonga ko ingale mong ya o ai e so mai i lo le fa ora se fe o ka ko ka mi pa pe nga ka ko ka mi nga ka ko i lo le al fa ku e vai fa ku mai ma faia me uma fa ko ta fa ka ko mai yesu ka ko fa ko wa nga le kakalo male anga po e ma faia e ka ko mo le mang ole o me o mai o nga venga tanta fa tu ang pongi makalo ia me ka le pe le sumar kasi mo fa ko fa un lango mo tino fa mo me le vai al vo poyon mai le mfano fia mai o ia pe le se fa tu so to awa tau ile lo tu te un te tono lo so i fu o ia o ia olai o yesu lai lo lai o no le mo sa tau na matua ave ato to te no ia lo la vela le se no pongi le se kar nga no fo ma va ka u ke le mele ka kono ai ka uma vea ke visiano tatalo ana pongi e lo yo ke visiano fatotua fa mau e nga fa nga uma ye le mele o la mfai mea le ma se me mfai ra ku pe fa lang ka ku ra ku ke le o krisiano nga ka o krisiano ai le fa lang o le fa lang o ma si fa ia le la ka ko mai le si va ngor ka ko la le so o yesi ia le sili le ka wa wa le si le me le ku pulala ku si fier ke le me ku pulala fa nga malo tau por sa ilia po ye o isi le la ka ko va ile ka ko le so o ile si ia le la ka le ka ko le so ma po course full nga fa suma kas ia tanto te va ile po ile si po course full le la
whaikaua kua mo lulu whafonga. Ia, mai ngiru mga kua. O tu ua fo ia i lantou le na mea wau i ane i kalila ia o lona fina ngalo fo ina ia le iloa o ia se tas. O ua ia o atu iona so ma fetala i atu ia te i latou o tu ina atu. Na tali o tangata i limo o tangata latou te fasioti fo ia te ia. A uma fo i no fasiotia o ia e toe tu mai o ia i le stolu. Au i lantou ua le iloa le au ua matatau fo e fas e fesili ia te ia. Ua o i kapana aumi sa iai le fale o no fesili lea o ia ia te i lantou. Po se a na o tou fefina wa iai i le ala. Au i lantou ua whalongo a wa sa la tou fefina wa i le ala. O i so la tou si. Le la ngonga la le momoli mai e. Wan me sa wa le kupu le so wa. Wa ma ka le yong Yesu ko. Yang fa Yesu le linga, le kom fa Yesu fa le linga Fa le fa mun o le na ko momoli mai le fa au le. O le ko fa inga ia. A ka sel be ring fa inga. O ia peste ia Yesu. O ia sili ku ngau Yesu o ia kau. A mena selu finga. Ni vanga le ka kuleso. O ia si. Koe mga kua ale ka kuleso ngale su e la sona kengi. E fa mai Yesu. O le mea lai ko kongo le kangaka. Saufa. Ele ai kangaka. O i lai le vaenga le ka kuleso ngale o fa ali mai ai le isi le mga kole ko kongo le kangaka o lea. O le fia sili. Yesi. O le ala mo Yesu ma anu puri akula ngau fainga. Ele o ngalo ele lola waleia. O la sa vali Yesu. Ala fa longo longo mai ala ko me ala ya. Lai fai. O la ai o ma finga o po o la kosi. Po o la kosi. Si le fia le me ngale e ka kula lo langi ka ke. E che hanno fainga venga ko pi fa au lo fo mengi le ska ka na fa per la ko fo il fo mengi a vere la mo ole la fa pena ko le ka le si fa pena ko ko ma ko fa ha e fe sili le si ka ma ki pe ko fa pi ko nga fa e ma ko le si ka ma ki ala usola de ai le fa pena na ala na finga o ai la ko pi ko ya Yesu O ai la ku e Yesu ngal venga pe. O ia sili ia Yesu. Al ma ia. Fa ia Yesu. A mai não fasili ku sa. Ala não ko finga ai le. A fa no fa lo longo la wali ia fa pe so le sa wali ka la ro Yesu ka ko finga wai. Sa fa lo le Yesu la vai fa le. Da o. Ai se fia sil. Ia fai ma. Au. Ai se fia mo ia fai ma muri. A palo Yesu o mai kama kiki. O fa ku yo la ko fa mai lo Yesu. Ali a veo ko per kama kiki da. Ele se sio ko sal malo fa. Ala le songa mo kanga ka uma le la langi. La ke sia ko maka ko fo ia fa sanga i lau mai la ko fa fonga mai. Ole awala Yesu. A e fia sili ma fia mo. Ale ka ku. Ale au ale fai mai fe au kau kua kangaka le fa mesu o ke le isawe au ngamai kangaka ia kia ai ngo usawe au ngaku kangaka le fa kai inga le leia la le wa mai Yesu mo kanko a e fia mua ale au ai lo usawa e fia mua ale sau men fai le ka ua la le songa le mo kangaka lo fa fon mai e fia o le kulanga mua ale muri ya e fia o le kulanga kai ale kaukua o si fia le ngale ole o kai koi por fechar fo o langa ngalwe ngai fai amaka mai la lo kia ko o maka malima ma vai ngale fai fia o male kanisi a wa si fia ko langa le wai kia ko on kanka o kai mi wala ko fira ko kia ko o kia ko kai pe alwe o makias la amber ai ni kaukua
Le songa mo kako wola so foi kai mi. Kako wola wala Yesu. Alu au alu kaukua. Kaukua ma le loko maula. A wola au ma fia pule. Danga kanga kale fa mai pe le kuspa im pesa ko inga so ia. Por kanga kai au ma fia makai. Mai bala ia. Ai fia manguia alu kua. Le wala nga sa makamai makai sa mo. A makamai mele alinga i le puile fa sa mo le ala pulu le. Kaukua kaningi a kele kupa. Pe kere esa mai fa sa wa komin makai le sa fa. Musangi makai ka. Pe mele o fa ingi la wala le ia wale fisiri o isi. Alela waksa o surkat ali la sa pa fonga le na usuma ke. Principles ngalang o ka ko langi ni. Ka ke mga o ia ve ka ko momo. O Yesu le tupo. Ale sa mo mate su tasilo valu loi. O mai ate o le. Le lo to mo la le malu. Nga na tato ko kele o foi le. Nga fai ngofia tato fai ka ko vai ngisi la mo mi so so. Ale mo se va o se ko inga mo se lo mo ko la. Ko ave si pu me ai si la la fi ai. Lunga o ona ya ko mga o au siele. I le pule ma ya le mele ko o le pule. O pa u mai la lo ma si u. O le langi ya makai la lo. Alulu ai fi lunga. Ai ke alu la lo ma. Ya fa te e so me o mai fa tino e. Yesu le ngabang balo. Ya le la o vene yo le tupo se fa vuna mo. A fi ave ma na kai lu ka ko la lo ma. Ta to fu nga lo le. Au ona na fa ye. Yesu dai. Le beva le kusi vole lo kai o po kasi ya. O le tina yo lo kanga. Vese lo kanga. Fuila ai amo lo sa ka. Pe mga o sili o le langi pe ye mga o ye le langi ma ve o se. Ya ar ke mingi kanga soifu. Le sili me o ko le ki apolo kanga. O le mele le mga ola isi ola ngamola. Mga ola isi ola ngamola. Ia o le sui o wala e suele maulunga i. O mga ko ia poko wa. E kuri ngā mea pēngar ke mi a le wala ia le kua. Mangingo a le kua wai. Mai o mai lano kaukua. O mai kaukua momua. Malanga le mea ai o le lopo finga ulo wadi ia koko. Wai le kaua mai fore. Le wadi ia kau runga ma le se ori a whakare wape. Tuni. Le kofia kama ke. Le lopo finga mai whangonga i riri. O makulu o sili langa le ngāwe makolo. Makolo langa. Papa fofa kaka. Maro langi o Yesu le. So se malo la ngi. Kasi mai ka uan me le ali o ko ma fo. On me nga ho le ku pu ya ka ko. La finga. Fa ku lo si kanga ka ku lo wala finga venga po marolo. Marolo kiri lo se me ki fo. Na po si nga me nga ya ile me le finga wailer. O se le songa mo ka ko. A foi le kau ke finga wa ila ngai mo mei. A le wa va Yesu. Au. Finga u la ko ku ma la au. Ai ke finga u po ia poko po ia ka mai. A oi vale. Al mere finga le Yesu i fe au le mo ka ko. Finga u i se me le le wa fa ia. Mo le isi ka ngaka ke sa mo la sunga li ka. Finga u i se me le wa au mai se isi ka ngaka. Wa la fa mai Yesu o se wa ka lia ka mai kiki le long fa ka wa i lo uno. I lo uno. Fai mo ia le ola e fa. No ia la le ka ko finga wa in la ni. Finga u se mere le mangu ia i nga le. Finga u se mere le mangu ia i ai. Finga u se mere le mangu ia kampagi le fa nga le. Finga u se mere le aki ia e le ka le sia. Le ka ko ke ai. Ai o ko ke finga u inga ia mo so ka ko vi. Male ma fo por komikiki. Komikiki ho. Fa na ngulango yo nga matu me. So ka ko vela.
whaalango le tatu tamana i langi so se mea peo pamiki. Ta o le mea, mamai o maa fuku miki rai. Wai le ska miki makua lea, ka miki rai kiki. Maka lea ka miki rai kiki. A kanga whasi ka miki ki ngei, lo wakari. Nga kangi ngei ia, le fifia el melo se sai. Ai ke ka milo ko se tet, ai ko wala mai oi, mamma no nga mau, ka makua la. Si, olha ko nga ka makua ngali. Ko nga. Ka ko uma. Mas ava ko. Fa ka ingala fa ngofia. Ka ko. Ka ka malo ko lua. A ka fasia lo ka finge ko fa ko. Al mal mera. A se misala mo la va. Ka fa ko fa. Al wai. Pe ko payaso. Ola e umaya ka. Wala la ngale mo ka Yesu o ka ko. Fa mame. Ma ngai uma. Misa foi como que va colocar fa wo mai. Ma misa la mal sumal ko inga pe ka ke misa sumal fa. O que vai ko ya o que fa e o lapi. Nga nga me fa ya. Nela le fa manga ko ina fa fo ngam ka ko. Ai ka le se uso. O nga ngo ko le la e fia ya. Le maare pasai ko i rinkulo wa. Ngo se ma o lo. Pe ka usuai. Ka ngaka ya Yesu. Hea, le wako mai le vaenga o le tangata e maloloina ya ngai le. Seoli, Seoli po le. Na se lua vai le vaenga ka kolesonga, mfa mai ka kolesonga ia. O ngi hui vai asu, ma sala pulenga ka kumkau. Ne vai mai ka ko le fa kalanga la Yesu le mane kole i fa lua o limas fu. Fa lua o limas fu. E le yalo sao le ola fa va malo. Malo li makas. Ai le angalo walu mo li mai lua la fi fa. A fa ka usuai lo makam kau yes. Le sal yes. Le lo walu malo makai kasi le langi le ola fa va wa ngai fa ngolo o mo makai lua. O se le songa ka o kere la mo kako. Ai se me o le ko so mai ale ma lo si o mo ka loko. Awang e usu sikai o ia ke ia. Longa winga le ke lo kai. Pero ke vai ku le o kule le songa fa mai. O le mau o ila. O inga o ku se siku o le ke le o kangaka. Wa ka ua ku ala ko le o ngai lo le fa. Usa le wa vele o ma me walu ma ilonga maros le lima o le vai o maka walu ma o le fa mai o Yesu ele leila le ave esol vai nga ai ku wa le si vai e ke sawa i le fa ai alu ma vai nga io o i mele o le afila e fa o fe si le me ka o le afi o le fa umakianga le ngao sa kangi manga au ma le lalo langi ua fa le inga sa kangi ai a faila ka ko ke o ka ko ki ka ua ya ka ko me o le langa ngi ka ko ke le fai o kipi ese pe saries ka ko voila ka ke o il vai me la le manga o me Yesu pe fai mai ka ko ko lo au nge usu sky o ia ya ke ia ave al sa ka ulo mamuli a Yesu. Fangolo vai ka makau kia. So fa kai kai fa ye pere ya ela wa va kula wa fa le ko mo le. Na me ka fa. Kipi. Fa ke va kula un alvenga so le sapaki. Awa. Kia e ngalvenga ko fa ele. Ko le singalvenga. O winga fa pega fai foi que vai se mea e sol ele kula fo mo le ku a vol fai ai o ska ile na fa ma un yanga nga mo kanga e fiaru le ola fa va e un vai e sole le kali mo ka ko se vai ka por eso se me se va popolo so to ida ta vitel vai o da to le sola o le soi fo mal loina ma ia nga ile o ke mena ole me atanga twa pau wa le ta ma ta tu le sona mai le te tono me sufa mo o fa na o to i o malo o to au to te se le o to tino au fo to te se le ma o to
wa ulu mo tanga tots Na tau. ya o sol practice nga ka fa pau pe fola le na foi le ke ono le tato ta sele ona tino Ma. me fola na e di lunga manga karamel ia la au wa ona tapo ya pa Fiu ka ala au pa ala. ala la me tato mo afa pe ka suelo li mo hole pe ki PS por le vai foi por mata pe fola sa lo to ina fa pe me le fa le ko o kamaka ele va pela sa di so kamaka ai tu Aku. tu lo a otro e fai mele o te fie O ka fa. Palma. yo vai ho mele fie sa vari vai e o ko fai ki piesa nga e po me voi fa tino li mama o me o male va ma yesu o tanto te fai e ui ka ko fai le practice le fai trata le hite ne o ka sa io la tu tino ma ia pe ole pili mo tato ia tu lo na me a tato Au ia amo sa ka. a mo sa tato ma muri ia yesu Amen. e lo fila ia tai Te longa le sivan ka ua le i o ka ua mero. Tangata whatawa, little ones. Le so ko le song. Mai o isi mi ka ke vai mam. Ma o lalo ai. E tangata hoi le amanga ia. Ia o isi fui kai me i ka mai mea ngingi e ui mai ia ka ko i. I vai ngor tino, pe on ka sau ai. Kui ngau maka. O le mea kui ngau i lima o vai. Ia, o mea ngā e o ngofi mai lang sala ia kaku. E mai la e le kau o ngā kaku. Wawa i mea ngā kaku le whare kongo. E me le ia ua ngi koe whaia. Le ke whi whai kau a kua le whaperetania le. The catchphrase course to sin leads to a longest teaching in this passage. Olo ka ia i o le aonga le pakalaf ke le o le me o le me mawhaiunga kai umi ka ko le i le sala e le sala e fia nga kai fai so i kai pe o me o le fai ko rua le o ku le e ku le ma fu ma tu no mata le o fai o le me le fam ka le sunga te Io me nga sa fai e ku whapaupa. O ka sale o la ko kingo, ma sele o la ko mai fai o la ko piko ava ma. Ia e leo ne winga nga, le mea le fai mai o fai o winga nga manga. Ia ai kako wawa ia. Ia mai ia fai e me ko sai the little ones. Tu sin ka mai me ngingi. E iei me ngingi e o mo ka kai se kako. Mai lang sal. Pe ka ko vai lo mai pura ale e o ero maka inga ia o khavre kia tas ide ke wa se no Facebook Oia kupun mea. ya ai o le ale le pa be sa mo O le ka ua al mele ai. Ka ko le songa fa soa ni kaya. Aua ia ka ko koe usi uska i o ka ko mangako. Au koe whaiangi o ka ko loko. Ai ka ko wha mawalano. Wha longo ia Yesu ma ia salamo. Afkai. ia me ngana fi mai ai se me tasi e hoi e tai tatou e ilang sal no ka u ki pes vise na me fai ki e ai tu o ni se fa ya e fai war ka ko le songa i mau fai unha mai ko ku salva ia Yesu kan kauma ile yone tolfo su mo le ngo mai ya o le vai Yesu le si sili le si mo walalo o le vai Yesu tanga tau mai kusa Ele whanu. ai o le me ka ua ia ka ko i fa ko kua au le fa toto e mo ia le o le fa va e ala langa i lo go fa ko kua o le la fo yo e na le wingo le ka me ki fi lo langa me ke a fi ai amo lo sa ko muri e Yesu ya va muy mai le fu ka ko le son le va so le fa ko kalo le tua fa tai manatu ma fo ngai te o mai ma to le soda ta ua lo o i noi ma to e te tau na ma to fa ngalo yo ma to winga mahanga me ma to te ang salai yo ma to tino e ma to mun muli la u fi e fa lo fina ngalo
amana ia lo vala o mai mātou sta i lo whina ngalo ai wani whaia se la ngono tangata o se wha mawalunga wha sausili o mātou tangata i le ngata i ai mātou o i lantou mōla wano e mai moa ma silsila mai ia whata ua le vea mau ona ma tautua ma muli muli a te oe te whaia i mea sili mo i mātou ma ria so mātou tunu o Samoa ma nuia ia lau ona ko vanda ma le malo whaftai lo vala uina o i mātou o no lo suafa Yesu. Amen.